chalo ho fale mai mahon chatu no ne fu chatu filoi ne yaso le tu male unanga lo Samoa Entertainment o tala mena tupu Samoa. I tātou tala tomua, ua whainu loha se finangalo le fionga sa la matua to i bao, tau whono fili le wano, a ngai le sui o le pokalame o le hard talk mai au se tālia, le suafa ya pulotu e pe o na lausi la fia ai, e tā ofilo na toi whaongaina o le suafa sa la, ona ile i whaia sana sa whai le suafa sa la, mai le lo foi, o ia o se sulia o whea ngai mai ai, e pe ona ia whaongaina ile suafa le fioanga, o se au li linga le nei o le nei tala. Wa uma foi ona o whaasota ia nisi o suafa o la mātou. Pe nisi o lātou e sila fia nei tangata te whaongaina le suafa sa la. O re to tele o e o te tala noi lau vai, lau te le mamalama ma lau te le iloa fo ia. Ia wa fo ia, o te tilo ia na whaasala launga, o te langona le whaanonoa. O na o te le iloa fo i po o whea na whaile matai o lea tangata e suafa ia purotu. E le whaia se sao whai i leo vaa. Ia leo wana whaonga le salao le suafa matai o le nei ainga ma le nei fioanga. Ia ua mawale nei ia manoa. E tala noa malongo atu i le tunuu, e mese i la tau ia e whaatala noi nga so o ia purotu i Australia. E tau fiofi lo tau whaonga ina o le suafa sala. E le sala le tama lea, e le lopo fea e sawela de sala. Ia mauana whaonga whaasolo tula fono le suafa o le nei ainga. Ia mana whaiena whaasala launga. Ia matuai o whaanoa noa lama e le tele o teimi e whaiena whaasala launga. Lea whaafonga mai pet whaonga mai pulotu. O au le nei o sala matua. To ia i bao whiri la wano. O whautuaina lau sunga aua te toi whaonga aina le suafa o le nei ainga. Po le nei nu. E le mautino foi po e o se suri a whea foi te suri mai ai. O e le whai le interview, whaafonga le mai wha mole mole. Aua to te toi whaonga aina pe whaalupe ia pulotu o le suafa sala. To tele o e o te tala noa i na mātua fioanga i lau vaalau te le malama ia pulotu. E le malama pe sala a o whea foi le sala e suri mai ai. A o ana whea na whaela te suafa sala. O e whaatasina le ngō le nu. Le fioanga o tuala masala la whautanga ia te vanga ma vai whale ma le mamalu ia sal murianga. O e whaatasina le mamalu o le nu. Ma ua e whaonga se ina fo'i le mamalu o le nei suafa sala i le mātou nu. Lea la e whaafonga mai o e le pulotu. Ia nawa silsila mai a te au mau fōringa, le fō o ai o fōringa. Ua sauna fo ile fionga sa lama tua, o le taimi lava e tu vai ai pulotu i Samoa nei, o le hau o role mta upu le tula fono. Ia mau le talusia ia e o mai se aso i nei, o te avea o le tula fono. O te avea o le tula fono, i lo whaonga whaaso le tula fono. O le ngō le nei ainga, ma it's a defamation of character, le mele te whaia. Really defamation. Mai moa i le atoanga o le tātou nei whatatanonga, i le tātou pokalame whampitoa. I nisi o tātou tala, e ui le malanga ai o le taitapi o le atunu o le fionga le li pālemia, le sunga la ule le manitoa, le ue tepo la taipao fosi. I au se tālia mo le sainia leo o le 2.5 miliona tā la, mo le whaalau iloina o le tulanga o le tālonga o le lakapiliki leo lo tau la mua i le malo au se tālia. Whatasei ma le tuina atu leo le lango lango i le tulanga e pei ona tu whatasei ta i tai o ni sa tunu o le Pasifika i te te e atu i le ngai ngoinga saina lea sa whaatino i le nato whaatita inga le mea tauni kilia i no fuanga po o ngā samia le vasa Pasifika. Muri ane malanga atu li taitai ale atu nuu. Mo se wala ulia e pei ona tu ina mai le malo toke lau. Pite iane o leo wa sao noa le fionga atu le epa sa i lele malia le ngoi. O lo ta whao le ri i pale mia. O se wili linga le nei o le nei tala. Ia wei le mkauki o le mele. Au mairi poki o le mkwaki ngai.
e nga o malfonga lo ka fao fa me ba e nga vo ko le ka fao o Australia ala ka fao me la nga lo maka The state of origin. yo e ka longa la ka piliki e maka ki ale me Ya lau to ya lu to ke lau. e vo wa lo ka fao ko la O tau i so po le ngai. Lo le fionga le pan mio. ya ale mta upule na ili mfeyo ka ku ka kala ia awa ala nga ilo el pale mia le me kon fai I longa so fo malolo a fayala me ia la mga o ia ka loel mga o kupe me mga o si fa la lo ko ia ama e ala le fa ko ala fai la ia la va nga fa ko la ko ia mai le matanga wenga o leo o le matanga le neiva ya sona to te liu mai ai lisio sui le matanga wenga o leo le tunu u ile mai ayo se tasio o nga le sa fatu te e Brisbane ya se talia mo le ono masina o le nei o ngo le tu fatasia leo to mai manga va o leo le Pasifika ina ia fa lau tele le tu lango le tausi o le tu la fono ai mai se o ngai wenga e tali atu ai I wha labe wha fua sei pēha o na tula I mai ni mana onga. O leo malanga po o malu le malo sa whatasi atu sa te ita ia lea le fionga I le sui komisina fo ia le matanga duenga o leo le au sa lilo nome wha pia se tasi fo I o leo po malu le malo e sofa ia kopo leota wha pia le tamaita I o Eugene Taua o sui le matanga duenga o leo o lea sa awa yatu I lea o onga taua. O se tasi nei o pokalame o loo baba alua ai le malo au se talia. Papia le malo Samoa le matanga duenga leo mana paanga o le fatino leo o onga. E sanga tapu e masi itia maa walunga ai le tomai maneanga ba o matanga duenga o leo. E ala I le fatinonga o la tutute ma le tali atu I le tulanga mo o mia o le peso soni e tu ina maima wala au maile antunu o whapea le tulanga o le tausia ma le whaamalo sia lea o le tula fono. Inisi o tātou tala, e iwa se furu ma le tasi le au whai o fomai, ai si lia I le valu se lau le au whai o tausi soifua, e pei ona whai loa, e le fionga I le minister matanga duenga o soifua maloloina, ba ao salu malo a lofipo, o se whapoponga le nei tala. O te loa o le tolu se lau le o fo mai, o le au whainga luenga, fo mai, lo le numera, sa iwa tolu ma tō mai o iai, pe o toe valu iwa, lo na winga o le se risi wha, ma fuanga o no nisi wa anga ia tue whaiala tō pisinisi, nisi fo iwa au tō wa atu atu no mau, io nisi fo iwa, e se fo I le anga ila tō e whatau no o la tō wala aunga. O le taimini nei, ia le nafta wha o mai lisi lua mai I le tatua o ngā whaile le OUM, ia le ua amata, le ua ngalue whaopopo moi whaila, lono iu, le lau whaopopo I lunga le iwa sumatasi, wha moi whaila I whaunga len whaumai ai le tato NUS le School of Medicine, ia o inape to honor se furu I la to I whaumai, lono winga, o le ai maua le whaopopo ngai le tausanga me le tausanga, ai maua fo to ese, o no nisi tūlanga e whiri ana I fo mai la to wala au, o fo mai lana au tau se soifua o sili ma le valu se lau e peila o le iwi tūle na o le soifua maloloina o le au nanga foi le na o lo tau whai al malo e aputiputi ia le vaenga lea ina ia aone I whaatitia mai ia tūlanga o tau soifua o le mafuanga o no ie e aoma ia ia fo mai il whaatau nuina o nisi o tiute o wai pisi la tau ia fo le mtawha I tausi tau soifua mo le whaale lei o ngase. Male tātou tala muli o lewa avele lango ale matanga duengo tangata ta whao mai mo mai fafo po le Samoa Tourism Authority a nga I tau mawhainga uma ale matanga duengo puna ofale na tura ma le sio manga I le tau mawhai atu lea ina ia tau fia ma te te e antu le tūlanga o le toi whaongahina o loe ngaosi mai hipu unga po plastic. O tamo whainga ia le matanga duenga sio manga, leo wala tu tapisa ma whaalawi loe le neiva I tau, le te leo le a fianga o le sio manga, e hala le whaonga ina o nei o loa.
o leo wa abele lango le pulengo tangata ta whao mai mo whafo e ala i se lato whaalawi loa leo lo lato lango ina ai tau ma whainga uma ale matanga luengo sio manga e peo na silafia o te lele a fianga o tu lango sio manga ona o loa pei ona whaasaina ele matanga luengo sio manga e mafua mai le ma whaile ona pala o i tu ainga o loa mai o se tūlanga wala whae le ngata o le sami le ngata I whale. Pa pēr le tūlanga wai tawhi maua a fia ai le sio manga o le atunu. O tamawhinga uma nei a le matanga luenga o sio manga ina ia tau fia ia wa inga ina ia yai Samoa I le tūlanga saunga le mu. Ue whafonga le tūlanga pēna I meo na tupu I Samoa nei aso tātou pila I le aso tāiao.